Adaik awak ampek. Ko salah satu pasan nan ingin ambo sampaikan. Adaik nan sabana adaik, adaik nan taradaik, adaik istiadaik, adaik nan diadaik-an. Baa mangko itu, bisuak baju saroman awak yo, cek. Ndak itu induak-induak ko kalau bajalan. Hah? Itu kan gaya urang kini tu. Itu sabananyo kalau mangaji tauhid di surau, mangaji, apa namonyo ko, tajwid, itulah bapalajari, ado idgham mutaqaribain, mutamathilain, mutajanisain, sagalo macam banyak. Hah? Alun ma'al gunnah lai. Idgham nakis, idgham ma'al gunnah, sagalo macam. Nah, jadi, nan kesepakatan mamakai baju pun itu bahagian dari adaik istiadaik. Walaupun urang kini ndak tahu lai doh jo pakaian manuruik adaik sabatang panjang. Ado ndak tahunyo? Mungkin kalau ado nan 70 kurang-kurang saketek, suruh kuat-kuat, Angku Datuak Rajo Nan Putiah, mungkin masih takana-kana di baliau. Urang padusi kalau gadih, kami kalau bujang juo sampai gaek, urang padusi sampai gaek, gadih juo urang indak laki-laki, kami indak lo babini-bini doh. Itu kapalo kain awak ka muko mah. Lai tahu kapalo kain? Kapalo kain saruang. Lai. Ka muko, walaupun kain Jawa, kain batiak Jawa tu ka muko kapalonyo. Tu tak ado anak gadih. Bantuak Abu Ian di Lantak, Sumani, nyo kan sampai maningga gadihnyo baru tu. Itu kapalo kainnyo ka muko. Urang padusi kalau lah kawin, kami kalau oto lah bakandang, lah barumah lah kami, itu kapalo kain awak ka balakang. Buliah tairiang ka pao suok, buliah tairiang ka pao kida. Itu diatur oleh adaik sabatang panjang. Urang padusi kalau lah mati pajak, kami ko tu ndak bakandang. Dah lo bakandang kami lai. Itu kapalo kain awak sabalah, lakeknyo tetap impik ka muko. Tapi sabalah nampak lah. Hah? Kan ado urang gaya awak nan tahu. Makonyo kami saisuak di zaman-zaman ambo, apo lah 72 kini, bah. Makonyo urang gaek-gaek sazaman ambo ko ndak ado selingkuh doh. Pulang urang jalan kaki dari Pasa Solok, barampek urang padusi sarombongan, nan tibo ka balakang kapalo kainnyo, nan ciek ka muko sabalah. Ndak bisa disuit tu doh. Sabab ado urang nan balaki menggerak. Kalau di biko jo, ampek anam tibo di kapalo tu. Makonyo ndak ado selingkuh doh. Baa tu jalannyo lai urang gaek nan di suduik. Di musala, di musajik, tamudo, jo kaciak, lah tibo bulan ko sabalah kapalo kainnyo nampak. Tiok ka surau lah sabalah se kapalo kain. Ayo, apo iyo caliak lah. Tu si Sinah anak Kak Siah di Kelok, kan lah sabalah tu kapalo kainnyo. Suku lai Tanjuang jo Malayu mah. Lai kamoh pulang kain lah, kito cubo madu. Indak bacari sorang, saisuak ado nan tukang adu di suduik-suduik tu. Apo hebatnyo urang saisuak pado urang kini? Hah? Kini indak dapek di jalan sudah, nah, awak antah lai elok darahnyo, antah baa, dak jaleh doh. Awak tolong jo maapikan pagaran tagak kini. Malah ndak bakaji, kaji saisuak di Koto Lalang, soal suduik gantuang ciri ko lai. Ndak ado kaji tu siko agaknyo lai. Kalau ra jo alif, jo asnimar, ra, Ramadan. Kalau dahulu di siko ndak buliah urang kawin tu. Ndak mapakai tu, ra ko kambiang. Walaupun rasakinyo ado, tapi nan alif ko aia ko, kambiang jo aia tu bacakak sakali 3 ari. Lai mapakai jo kini lai? Ndak. Kalau banyak nan kurang. Kalau dahulu, ambo ka Suduik acok dulu. Ka Salayo tu acok dulu. Ka Kicileh, ka Ayangek, Ayangek ano. Oh, Ihsan tu lah musajiknyo. Ah, tu lah tigo kali lo bagian tu. Alhamdulillah, agak kurang itu bapakai. Lah, kan duduak kaji ciek lah. Kama kalompoknyo? Adaik istiadaik. Di dalam adaik urang lain, urang nagari awak sato mamakai, di dalam adaik nagari awak, urang nagari lain sato mamakai. Tamasuak soal pinang maminang, babaju, sagalo macam, tu kalompoknyo adaik istiadaik. Nah, pesan gubernur malalui stafnyo ka ambo. Palaminan pakai rumah. Kalau dahulu, palaminan ka dilakekan, itu bakambang lapiak pandak putiah buatan saniang baka, lapiak duo lapih, babiku itam atau babiku sirah di tangahnyo. Lai takana? Palatakan carano, dikambang lapiak dek niniak mamak, batongkokan carano di ateh. Ko lai kopi ndak ulo ko kecak? Oh, ndak, gagah kopi mah. Kalau ado, kalau mangecek 2 jam, harus pakai kopi ndak bagulo. Lah, nan iko bia ajo lah, rugi mak ko. Nah, takalo lapiak ka dikambang mulo carano balatakan. Mufakaik niniak jo mamak sarato ayah jo bundo tandonyo alek ka dikakok. Mako baiasi rumah nan gadang, takanak tabia di dindiang, tabia suto panyiriang lawah, batirai balangik-langik. Tabatang lapiak parmadani, bagambar singo makan urang, talelo kain jajakan, tatagak marawa sirah. Tonggak bapaluik cidai kuniang, di suduik talatak palaminan, diapik banta suok kida, banta gadang urang namokan. Basuci jo banang ameh, baturau jo banang makau, pucuak paku galuang-galuangan, aka Cino jakau-jakauan. Camin kaciak bintang tatabua, maratuih camin di tapinyo, di tangah bacamin bulek. Pancaliak adat jo pusako, itu manjadi kabasaran, pakaian rumah tu namonyo. Lah, pakaian rumah tu namonyo. Kabodohan urang di kampuang ambo di Padang Panjang, barari nan lapeh ambo lalu, nyo aliah ka tapi jalan oto palaminan di urang kini. Niniak mamak dak ado lai, pangulu dak ado, bundo kanduang aniang, malah senyum se nan adonyo. Untuang-untuang alun sampai ka jawi-jawi. Hah? Alah sampai ka jawi-jawi? Oh, sudah leh. Mulai cair deh, Pak. Kama marapulai bajapuik, lai bajapuik marapulai siko? Lai bajapuik? Ah, di ma japuik leh? Ka ateh pentas dijapuik? Ah, sudah gitu. Andai tu nan lah leh. Ayo lah, kalau bedo kecil. Arubah lai kok kateh lagi. Ambo tunjuak aja caro marubahnyo. Iyo, ambo tunjuak aja caro marubahnyo. Ndak sekadar marubahnyo kecek sajo. Caro marubahnyo. Salah satu hadis dari Abu Hurairah, tanyo ka Buya awak, seandainyo terminum aia sadang bajalan, disangajo atau tidak disangajo, muntahkan, itu haram. Itu kato Rasulullah. Minum sajo sadang bajalan, disangajo jo indak sangajo, muntahkan. Kini kami ka diaja makan bajalan. Lai pantas karajo bundo kanduang. Lai patuik karajo awak ko. Kalau ambo lupo deh, pangana dak sakali biak, anu lah biak, surah Al-Baqarah persoalan makan lah. Itulah hilang dari ingatan. Jadi, ya, lihatlah. Baa caro malihatnyo, mak, apo caro? Ya. Baa caro malihatnyo, wah. Tahun 82, lah kami sapakati masih 14 kabupaten kota tu. Alun 19 bantuak kini lai. Masih 14. Gubernur pertama wakatu itu tu Pak Azwar Anas. Gedung Kaharudin Datuak Rangkai Basa lah dipakai baralek. Hotel Padang, Hotel Muaro lah dipakai baralek. Babueklah palaminan sagadang guguak di hotel ko. Akhirnyo di rumah ndak ado palaminan. Camehlah niniak mamak, urang-urang ahli adat se-Sumatera Barat. Akhirnyo dek Pak Mursal Esten, urang Kacang, sabagai kepala Taman Budaya, nyo ambiak sikap, Kito cubo marundiangkan jo gubernur. Dilapeh parundiangan ka Azwar Anas, kecek baliau, kumpuakan urang anam per kabupaten kota. Kalau dari siko, lah mati ka batanggo urangnyo, salah satu. Ismar Ma'adis Datuak Putiah nan mawakili. Dari Sijunjuang nan iduik sorang lai Pak Nuran, Pak Tile lah mati. Nan mawakili Padang ambo sorang tinggalannyo, salabiahnyo lah barangkek kapanyo. Lah banyak kami nan pai, nan di taun 82 tu. Disepakatilah ketika itu, pakailah palaminan di gedung, alun di jalan bantuak kini lai, alun di tangah pasa, alun di tapi jalan oto lai. Pakailah palaminan di gedung, tapi di rumah ado palaminan tipih ciek, walaupun batang gadangnyo 15 senti tapahnyo. Kini kan alasan induak-induak ko rumahnyo sampik lo. Iyo ndak? Nan ma nan sampik rumah urang di Nilam dulu pado kini? Nan ma nan sampik rumah urang di Bukik Sileh dahulu pado kini? Sampik rumah urang dahulu lai. Tapi urang dahulu hebat pergaulannyo. Nyo paanta gulai cubadak ka rumah sabalah, paanta gulai jariang ka rumah sabalah. Baraleknyo rumah urang ko untuak makan padusi, ka rumah sabalah kida untuak makan laki-laki. Takah tu di zaman ambo. Kini kan indak lai, urang awak ko lah barek tangan maanta. Maanta-anta ka sabalah ko kan ndak namuahnyo lai. Antahlah pilik, antah barek tangan, ndak tahu lai. Antah kaduo-duonyo. Hah? Lah sajalan kaduo je. Ya. Bueklah palaminan di gedung, tapi di rumah ado palaminan tipih. Samo datanyo jo tabia. Karangko palaminan tu ado, bialah nan usang bagai. Ndak paralu nan baru doh. Dengan catatan, batang gadangnyo agak 10 senti atau agak 15 senti. Lai tahu batang gadang kan? Nan pakai sandiang tigo tu camin bulek di tangahnyo. Supayo jaleh suduik rumah urang sumando, supayo jaleh suduik rumah kama anak daro diantakan, supayo jaleh suduik rumah kama urang sumando dijapuik. Antah ko ndak pitaruahan marapulai siko lai? Lai pitaruah jo lai? Ah. Aturan badan diri kami, nan sabono lalu satapuah suruik lah dibulek mangko digiliang, lah pipiah mangko dilayangkan. Kami dilapeh niniak mamak sarato ayah jo bundo. Buah mukasuik cinto ati, isinyo paham kandak bana, kato sapatah kami bawo. Kami manjapuik marapulai, sarato tuo jo pangiriang, rangkok jo bujang jo panginang. Angku mata nak nyo sampai turun di rumah tanggo iko, taleh ka gorong kampuang kami. Lai manjapuik je lai. Ah. Kama nyo ka dijapuik ka alamat. Oh iyo, ka parah. Tolong iko dipelok-i. Iko nan dipasankan oleh staf gubernur ka ambo, tolong disosialisasikan saketek dahulu, Mak Katik, sabalun pergub tibo, peraturan gubernur. Diansua-ansua dulu. Jadi, bisuak ko, kok ka baralek juo, pasanan ka tukang suntiang, ka tukang palaminan, di rumah ado palaminan tipih ciek. Kulambunyo ndak paralu dietong.